Hajat sekeluarga Bapak Lurah Khalil beserta istri tercinta. Juga teruntuk Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jaro yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan. Kami kirimkan teruntuk Bapak Ucing yang punya kawasan Makar Kondang. Berapa Pak Jaro? Juga teruntuk Bapak Karna. Bapak Karna. Bapak Karna. Ana neng Kana. Merapat. Bapak Irang yang punya kawasan Anyar, Pasar Anyar, merapat. Ramat. Teruntuk Bapak Manur Asan yang punya kawasan Babakan Asem. Iya. Yang punya kawasan Babakan Asem. Asem. Babakan Asem. Iya. Babakan Asem. Abang. Bang Adar tidur aja, bawanya ngolongkong. Nyelongcong bener bawanya itu. Bawa apa ini? Kami putarkan dengan sebuah lagu Renggong Buyut. Selamat mendengarkan. Sampai ke Surabaya. Di mana rumahnya? Saya takut ada yang punya. Paling enak si Bangga udah. Buahnya tinggi, belainya jarang. Paling enak si Bangga udah. Pohonnya tinggi, buahnya jarang. Paling enak si orang bujang. Kemana pergi tiada yang larang. Paling enak si orang bujang. Kemana pergi tiada yang larang. Eh, renggong buyung, renggong buyung, ini lagunya. Mau ikut di mana rumahnya? Saya takut ada yang punya. Sono gunung kemari gunung, sono gunung kemari gunung, tengah-tengah pulau Melati. Sono gunung kemari gunung, tengah-tengah pulau Melati. Sono bingung kemari bingung, bingung sekali menahan hati. Sono bingung kemari bingung, bingung sekali menahan hati. Oh, renggong buyut, buyut, ini lagunya. Mau ikut di mana rumahnya? Saya takut ada yang punya. Renggong Buyut, sebuah lagu Renggong Buyut kami kirimkan untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jaro. Ada Bapak Jaro Herman, ada Bapak Jaro Dedi, ada Bapak Jurtudi Sopian, ada Bapak Ucing yang punya kawasan Makara Kondang, ada Bapak Kana, ada Bapak Wahira, Bapak Mandor Asan yang punya kawasan Babakan Asem, Abang Mandor Asan yang punya Babakan Asem. AA naik A. AA naik A. Abang, terima kasih abang, terima kasih abang. Berdua tuh. Lagunya berdarah lagi. Lain. Kami kirimkan teruntuk Bang Kana. Iya, Bang Kana. Untuk Pak Irang yang punya kawasan Pasar Anyar. Kami putarkan dengan sebuah lagu set, set, set. Set. Tambul. Kami putarkan untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Halo. Buat Paman Rasan. Buat Bapak Rura sekeluarga. Aduh sayang, astaga, apa jadi benang perura. Sudah benang menjadi kain. Asal kapan jadi benang pemandarasan. Benang di tenun menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah menjadi si orang lain. Apa guna berkata makanan Nah, gaul dengan bajunya. Apa guna cari yang cantik? Ada goceng nggak kali? Ada, tenang aja. Udah dituker ini tuh pemandarasan. Tanah tinggi, aduh sayang, saya paculin sayang. Rajin ya. Kala Neng Lola pergi, Neng Lola pergi, pemandarasan ada yang nyusuli. Pemandarasan hitam hitam si bulu kumbang. Kalau sumurnya dalam di banyak tambang. Hitam, hitam si bulu kumbang. Sumurnya dalam di banyak tambang. Paling enak mangan kembang. Kalau kodenya licin, ngadepin kembang. Paling enak pemanasan mangan kembang. Goong belakangan mulu nih. Mikirin apa kali? Ada aja kopi mah tenang, halus. Jangan tidur. Tidur sebelah-sebelah. Paling enak kontol kuda. Apa itu? Orang nyanyi dikeprak Bang Nong ditembak Bang nih dari belakang nih. Ini dari belakang juga, waduh, remek. Pemanda Rasan? Ada. Paling enak nona, pengantin kembang saya. Kalau kondenya licin, Bang Amsir sayang. Oh, kalau disayang-sayang mah mantap. Kondenya licin tancapin kembang. Buat Bapak Lurah sekeluarga. Abang baru nyampe Bang. Kehujanan. Abang Rohman baru nyampe. Cukup kiranya untuk irama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Kita kembali ke irama lagu-lagu dangdut. Bagi muda yang tua yang senang joget di panggung Sinar Terang, dipersilakan.